Hai cakra bukra. Pada tina hai ke koktang kwtal tangsa khananya layana angna rong bage koktang kwtal ta ge tomani tongo tangsa abo hingkai o koktang ni bungmo hingkai konaya je lai thangmani ngei tongmani abo rong nang sei ti sawo koktang kwtal ni bungmo hingkai bihiya mastar eba mastar bihiya do abna te yang sika ang bano ge simaya je nungmani soi gotona abo rong nang sei ti sawo hachi kokai kolom mani bagai tak situ kui pai tero bebe kolom tei bele tungman ni bagai video ro khlai me yang tongkha hambe phaja ke khnai na yena bihiya master hine khoroksa nungmani asu lasima singche sikla tongna hinlogi sano khesari songnai bini helper no bini helper khai tongna gosiya tongya khai yang bo maimu ma songya Social media video viral buruni bagai asuk bo hal Sara Tripura beglai suka koktuma kotor kasoi phaike abo si tabu koktuma yaphang sajagoi tongma jotoni sekang bonono hino bihiya mastar bihiya simia bo babu batpar Buruni bagai asuk khai kobor sak no sogu thunani hakor umor si bini basiba ngkha dua buthai hai mokhang hoibai kho tobose asuk buruni lubi ngei tongkhu khanya dui magi tama master ba asuk bihiya buri masabo nugui manliya bini bumungno bihiya mastar buri rogno bo khayu rong number sul pagle mon pakena tola sakasi timbu khna tonga burungya sana burungya bihiya hinma kisani kokya haloksi saya mama bagini logi sanmakai salo wasini sasmai tongna hin logi sano busuk busani bubagrano abono hino bihiya master sebuk haimakai kebiti tisar bolu bolupsa bosu bosuta mastarokni bisingbo natha Sara Tripura khairi kha record bura master phano tongkhu hor Sara Tripura khlairi kha hi kokhlairi woi muksa 10 feet sakmotok tongna logi bosano bini rungnokni helper jogno lupsa lepunga bihiya master tongamang logi santong upiar tabu rungnogo tungphla lajak phöröngnai songnai kokasa lajak master tui asuk dam sara hatia mojumo engthangka bura labulasiya bibo bihiya kolom yang masingniya faltus master ni mung onindro faltus master ni mung onindro bono nukhanyo buriro kharo Bopha bo faltus bo babu bakpar bonono hino bihiya master hambai tinini bihiya master eba master bihiya ni koktang rong pacha hambai narong nanya ni rinana tapok di te khoroksa na share khlala di hakyang narong magite bo kaham khna to koktang tubi phai chong nai chong di bye bye